Assalamu alaikum. Mbaadiŋ Gambiyanoolu, kaatoŋ fo kono Bakara Fulo be, ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Busumbala 100% UDP, ŋa ali kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, n se duŋ kacaa kono. Kunuŋ ali maŋ maakaŋo moyi, waatoo doolu fo break ye soto, foɲandi ye ke, wo le ye a tinna kunuŋ ali maŋ maakaŋo moyi. Bari alhamdulillah, kacaalu be laariŋ taabuloo kaŋ minnu ye a loŋ i se ke noo bankoo la kuwo. Yoo, n na kacaa foloo bi taa muŋ to le, wo le mu hani saayiŋ n na président aniŋ a la musoo. Ok, ŋa a je le moolu be i la miiroolu fo kaŋ, ŋa a je doolu be miiroolu fo kaŋ, wolu be kuma baalu fo kaŋ. Ok, miŋ ye a loŋ ko n maŋ faham noo. Ok, nte fanaŋ be n na miiroo yitandi la Gambiya diŋolu la, moolu ye a juubee ɲoo fee. Fo ntolu kiliŋ wo kiliŋ na, a be diyaa la n doodoo ye ne baŋ? Ok, ŋa président la musoo je, miŋ keta Fatou Bah Barrow ti, a ye a la moolu ɲika, a niŋ i taata Our Gambia la programme to. Kaatu i ka a kumandi wo le la Our Gambia. Because ŋa a miira, ate le be ke la Gambia. Ok, miŋ ye a loŋ ko sunkutiniŋ foloo, miŋ be duŋ kaŋ misikoo kono, a feemta jee teŋ. Ŋa a miira, a ka munta n fee ko a be ke la ate le ti. Ok, Fatou Bah Barrow niŋ a la délégation taata maabee wolu la programme to. Yes, a ɲanta ke la le ka taa maabee jee. Bari ka n na fondinkee dindiŋolu taa ka i wulindi santo, a kummaayaata le. Ok, bari miŋ naata n jaakali jee, n maŋ a fo ko a maŋ ɲaŋ na taa la a la programme dulaa, wo si ke noo le. Bari a mistake te daameŋ to, nte la jeeriɲaa ye miŋ dii n na. N maŋ a loŋ fo doolu fanaŋ na jeeriɲaa be a dii la i la wo le ɲaama baŋ. Bari nte taa, i ye a loŋ, Fatou Bah Barrow mu président musoo le ti. Bankoo bee la ɲaatonkoo walla madaboo mu ate ti. Yoo, nte la jikoo to aniŋ n na jeeriɲaa ye miŋ dii n na, bayiri moo wo moo niŋ i la jeeriɲaa le mu. Nte ye miŋ je jee, niŋ Fatou Bah Barrow taata ɲiŋ programme siifaa to, sartu a naata beŋ waatoo miŋ fee. Niŋ a taata, a si sii. A si sii, a be miŋ dii la, a ye taamaŋ denkem, denkem, a ye taa a ye a dii Awa la, a ye naa sii. Bari biriŋ a ye doŋo ke jee doroŋ, a ye kuwolu lanjuuri le. Biriŋ a taata a ye doŋ jee, woto wo ye miŋ yitandi, ɲiŋ dindiŋ 83 miŋ faata, Fatou Bah Barrow maŋ wo kalamuta. Nte la jeeriɲaa, n be wo le la de. I ye a loŋ, ite ye a je ɲaameŋ, i be wo le fo la. Bari ite te a miira la ko ite ye a je ɲaameŋ, doolu fanaŋ ɲanta a je la wo le ɲaama, hani. Nduŋ ite ye a miira ko doolu la jeeriɲaa, wo maŋ beteyaa. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite faŋo ka mistake baa le ke i faŋo ye. Ite ye a je wo le ɲaama. Saayiŋ niŋ nte fee, wo maŋ correct duŋ. I te nte forcer noo la ka a fo ko ite la jeeriɲaa, nte fanaŋ ɲanta soŋ na wo la. No. A maŋ possible. Woto i la jeeriɲaa wo dante moolu ye. Bari i te moo condition la ka a fo ite la jeeriɲaa moo bee ɲanta soŋ na wo la, ko ite ye a je ɲaameŋ wo ɲanta correct la wo la. Hani. Ite ye a je ɲaameŋ ite fee wo correct le. A si ke noo doo fee wo maŋ correct. Hani nte faŋo miŋ be ɲiŋ fo kaŋ, a si ke noo doo fee wo maŋ correct. A taata jee a ɲaŋ na doŋ faroo miŋ ke la jee, a ɲanta a ke la le doo fee. Bari nte la jeeriɲaa to doŋo maŋ ɲaŋ na ke la. Bari niŋ doŋo keta ka taa programme dulaa, a si wo ke noo le. Bari n na fondinkee dindiŋolu le mu. N na dindiŋolu le mu, ntolu le ɲanta i wulindi la santo. Bari n be ɲiŋ haaloo miŋ ɲaama bankoo kaŋ, Fatou Bah maŋ ɲaŋ na taa la wo programme dulaa ka i doŋ. Hani, a hakiloo ye taa dindiŋolu kaŋ minnu banta. A hakiloo ye taa i la wuluulaalu kaŋ minnu ye a loŋ i be sunoo kono. Jee kummaayaata baake. Niŋ i ye sunoo loŋ moo fee, doŋo keta daa wo daa, niidiyaa le be jee. I niyo be diyaariŋ ne, i be kontaaniŋ ne. Haa, bari ŋa a je ko niŋ sewondi kuwo le mu. Bari n be ɲiŋ haaloo miŋ ɲaama bankoo kaŋ, paracetamol syrup be janjandiŋ dulaa bee to. Wo faŋo dammaa mu kijafara kuu le ti. Wo be bo la bankoo kaŋ ɲaadii, nduŋ bii itolu le wo maraliŋ bankoo la, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama. I ye karte fayoo ɲapiŋ kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari itolu le wo maraliŋ bankoo la. Woto ŋa a miira a be kummaa la baake, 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 baake. A be kummaa la baake. Puru Fatou Bah Barrow, a hakiloo tu baake. Ɲiŋ naa mulunta ɲoo doolu la. Niŋ a tara saŋo maŋ ke ɲiŋ karoo kono, wo ɲinaŋ muumee saŋo ɲiŋ maŋ ke teŋ, landa tambi teŋ. Haa, wo kay, wo tuta ate le faŋo bulu. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo le ti, i si i niyo sewondi noo le waati niŋ waati. Moo buka tu niikuyaa kono doroŋ, i si i niyo sewondi noo le. Bari a ye a ke waatoo miŋ na teŋ, nte la jeeriɲaa to wo maŋ ɲiiɲaa. Nte la jeeri ɲaa to a maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. Dindiŋ 83, wo le banta. Kaatu saayiŋ ŋa safeeroolu minnu je, moolu be wo le fo kaŋ. Saayiŋ wo dindiŋ 83, ŋa a miira Fatou Bah ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ a ɲanta wolu la kuwo soola la baake. Niŋ a ye a soola, a ɲanta kodoo le dii la ɲiŋ Awa la doroŋ, a ye miŋ samba, leetaroo miŋ samba, a ye wo dii doroŋ, a ye taa. Bari doŋo a maŋ ɲaŋ na wo ke la jee. Niŋ i ye doŋo ke jee, woto i niyo be diyaariŋ ne. N duŋ nte maŋ a miira itolu ɲanta tara niidiyaa kono, bari dindiŋ 80 niŋ feŋ faata daameŋ. N duŋ wolu bee be itolu la maraloo kono. N duŋ itolu la mansakundaa la maraloo kono, mistake-o naata wo le to, syrup-o ɲiŋ dunta bankoo kaŋ. Bari nte ka a fo le ko, i tawuta le Mini Bob Marley booroolu la karoo la. A maŋ ke mistake ti. Bari niŋ booroo dunta bankoo kaŋ, masiŋolu ɲanta soto la le. Masiŋolu kodoolu minnu kasaarata Gambia, wolu si masiŋ jamaa saŋ noo Gambia kono miŋ ɲanta booroo test la. Miliyoŋ jamaa le kasaarata Gambia kono de. Hani i la politikoo la waatoo la, miliyoŋolu minnu kasaarata, wolu doolu si ke noo ka masiŋolu saŋ puru miŋ si booroolu control. Wolu si ke noo le. Bari Fatou Bah, a la taa ka taa ɲiŋ stadium to, sorry, ɲiŋ programme dulaa, ka taa Awa sembentuyandi, moo moo tanayandi. Bari muŋ ne keta, biriŋ a taata a ye doŋo ke jee, tanoo be wo le to. Niikuyaa kuwo le be a daa la. Niŋ a maŋ tara ate daa la, wo le be bankoo daa la. Saatee muumeo wo le kasaarata, dindiŋ 80 niŋ feŋ. Wo mu saatee muumeo le ti. Wo mu n na saama alifaalu le ti. Wolu be dimbaa la le in future, biriŋ a musulaa fo a keelaa. Wo mu n na saama alifaalu le ti. Wolu ye family le build generation to come. Bari wolu bee taata wo ɲaama. A palafaa warata baake. A niikuyaa warata. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. Fatou Bah de, minnu ka i yaamari, i ɲanta i la kuwolu adjust la domandiŋ. Bari ɲiŋ niŋ a mulunta ɲoo doolu, ŋa i niŋ Sidi Njai le je jee, aniŋ sport minister. Ŋa atolu le je jee fo Bakar Baji too lem baŋ. Bakar Baji ye moolu la per diemoo suuɲaa, a taata a dii a la musoo la. Laa wala, ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Hani bii a maŋ kodoo murundi. Ka a fo m be a murundi la, journalistolu ɲanta muru la, i ye a ɲininkaa. Muŋ na kodoo miŋ i ko i be a murundi la, muŋ na a muruta le fo a maŋ muru? Kaatu m maŋ a je newspaper, m maŋ a je journalistolu be a fo kaŋ. Fatou Bah, nte la jeeri ɲaa to nak, i taata ɲiŋ programme dulaa, wo maŋ tanayaa de. Moo moo tanayandi. Nte de m maŋ a tanayandi. Ka taa jee, ka maabee jee, ka n na fondinkeelu sembentuyandi. Bari biriŋ i taata i ye doŋo ke jee, nte ye wo le kasiyandi. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo ye a yitandi le ko ite be kontaandiŋ na bankoo kaŋ. Haa, n duŋ, niŋ a tara nte le faŋo mu, a be jariŋ faŋ ŋa moolu kii jee. N ko i ye ko ali taa maabee jee, ali a fo a ye ko saŋo miŋ keta bankoo kaŋ, wo le be niikuyaa be n fee ɲoo la, bari n fanaŋ ye ɲiŋ ne soto enveloppe ti ka a dii a la. Wo si ke noo le. Oo, i faŋo ye taa i ye enveloppe dii Awa la, ite ye seyi. I ye a dii a la doroŋ i ye seyi, a maŋ jari i ye doŋo ke jee. Haa, doŋo keta daa wo daa, niidiyaa le be jee, kontaanoo le be keeriŋ. Haa, balafaa warata. N duŋ, kontaanoo be keeriŋ ɲaa wo ɲaa, bari niikuyaa miŋ be i fee ɲoo la, wo le ɲanta tambi la kontaanoo la. Haa, ɲiŋ minnu faata, wolu taata le. Bari Awa la niisewo luŋ doo si naa noo le koteke, miŋ maŋ ke ɲiŋ ti. Haa, ka kodoo, ka taa ka enveloppe dii a la, wo maŋ tanayaa. Bari biriŋ i ye doŋo ke jee doroŋ, Fatou Bah, i ye kuwolu tiɲaa le. A balafaa warata baake. Wallaahi, niikuyaa warata. Diyaamoo te jamfa la, m be a fo la ali ye ko n kontaanita bii soomandaa ŋa chance soto noo, m bi naa message-o kii la, n ka message-o kii ali ye, Alamaa ŋa ali so la kayira la, Alamaa wuluulaa ali bee so la jaatikendeyaa la. Gambia maŋ lopitaanoo soto foloo foloo. Gambia la maternity, woto tiɲaata le. Gambia, Banjulu maŋ jio soto, Banjulu foota jio la, ndeysaan. Banjulu foota mindaŋ jio la, lopitaanoo foota mindaŋ jio la, a foota deenaane kuuraŋo la. Lampoo foota Banjulu kono, Gambia foota lampoo la, Gambia foota lampoo la. Gambia foota kuuraŋo la, Gambia foota feŋ wo feŋ la. Jii te Gambia, kuuraŋ te Gambia. Lopitaanoolu bee tiɲaata. Allahu akbar. Ali maŋ wo miira noo, Adama maŋ wo miira noo, i ka a fo a ye ŋa taa Manka Mankunda ŋa ɲiŋ ke jee, ka taa jaŋ ŋa ɲiŋ ke jaŋ, puru itolu be kodoo soto la ɲaameŋ, ŋa Royal Pharmacy loo Manka Mankunda, ŋa fenkoo loo jaŋ na, ŋa fenkoo loo jaŋ na, atolu meŋ moo hadu meŋ tewolu, ali be Adama mistake la. Atolu moo jawoolu, atolu bankudiŋ jawoolu, atolu bankudiŋ, ha, inna li kuriyana. Adama quoi, nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, bii nte le mu jawoo ti, bari bii luŋ bi naa sii la a kooma. Waatoo n ka meŋ fo Yaya Jammeh, a kana. N niŋ Yaya Jammeh te parti kiliŋ. Aduŋ m be ɲiŋ fo la ali ye ko, meŋ niŋ koo be ntolu la, i ye a tiɲaa la. Meŋ niŋ koo be ntolu la Mandinkayaa tiɲaa la, Ali Ali Daaboo la kuu to. Niŋ meŋ ye a noo ite mu Mandinkoo ti, niŋ i ye a noo i ye i la Mandinkayaa fayi, i ye a buruka. Nte Lansoŋo la Mandinkayaa, n te wo buruka noo la, Ala le wo ke, aniŋ n baa niŋ n faa. Aduŋ m be ɲiŋ fo la le, meŋ ka a miira ko too le be i la, wo le ye a tinna ite be bo to, i ko turoo meŋ ye i jaŋandi moo ti, ali baŋ. Ali miira. Ali miira. Nte niŋ atolu kaŋ, ntolu buka a read, m buka a write. Nte de m be Gambia le every year. Sometime year buka complete n ka tara Gambia. Nte wo be, niŋ i ye a je m maŋ wo ke, m faata le. Bari m be a fo la ali ye ko, ali ka ali faŋ ne neenee, ali kana ɲoo neenee. Ali ka ali faŋ ne neenee, Mandiŋ Network ko ali niŋ baara. Draman Saɲaŋ ɲolu ali niŋ baara. Sirifo Manjaŋ ɲolu ali niŋ baara. Lamini Anta Jaaju ɲolu ali niŋ baara. M be moolu bee kontoŋ na, m be Amadu Kora kontoŋ na, m be Keebaa Suusoo kontoŋ na, Alhaji Keebaa Suusoo, m be ali tentu la, aniŋ Mandiŋ Network diŋo bee, ali niŋ baara baake, ali maŋ nimisa. Moo te ali nimisandi la. Moo wo moo dorondiŋ i ye a loŋ ko, i ye i bulandi kafoo le kono a maŋ i ɲaabo, i ye bo jee. I ye nte bulandi Mandiŋ Warrior le ko, biriŋ i ye a loo doroŋ, i ko i ye m bulandi jee le, m maŋ a kalamuta. Ŋa message le kii jee, i la kafoo la a diyaata i ye ɲaameŋ ɲaama. Moo wo moo daameŋ diyaata i ye taa jee. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko, Mandiŋ Network is best network in the Gambia. Is best network in the Europe. Thank you. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Keebaa Sabali kontoŋ na, m be Banna Njaay Maroŋ kontoŋ na, Birikama Neema, m be Fatou Seen Sabali, m baa Yaay Siise ɲolu, m be a fo la Gambiyanoolu ye, m be i tentu la baake, mennu ye kontondiroo kii n ye na mamariŋ kutoo meŋ ŋa a soto, m be Kambiya diŋolu bee kontoŋ na, m be n na teeroolu kontoŋ na, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la, m be n na Faransinkoolu, m be i kontoŋ na, n na baakote, maato dulaa fo noo, Tanjenkoolu, m be ali kontoŋ na, ali niŋ baara baake, Banfaaɲolu France, m be ali kontoŋ na, m be Kambiya diŋolu bee kontoŋ na, Ibrahima Dibaɲolu, m baama Tuuti Tuure, m be i kontoŋ na, m baama Tuuti Tuure, m be i kontoŋ na, Keebaa Kinteɲolu, m baama Binta Daraame, Bakanko, m be Dibakunda, m be ali kontoŋ na, m be Yaamu Ndaw Yaabu kontoŋ na, Aji Yaamu Seeka, Aji Suka Naka, m be ali kontoŋ na baake, m be moolu bee kontoŋ na, m be m baama Kadi Tuure kontoŋ na Daaranka, aniŋ Kadi Daraame meŋ be Kombo Lameŋ, aniŋ moolu bee, m be ali kontoŋ na. Lansongo Keeko a be futa la a ma, a be a fo la ali ye ko Ala maa n so la kayiroo la, bii teneŋ luŋ baa, Ala maa kayiroo jiidi la Gambiya, Ala maa Gambiya bula la kayiroo kono. Ali niŋ baara baake, ali niŋ baara Keekoy Faati Tanje, Keekoy, ali niŋ baara baake, m baa Yaay Siiseɲolu, m be ali tentu la, ŋa deenaane kutoo le soto, mamariŋ kutoo, wo le ye a tinna n na diyaamoo buka siyaa. Niŋ meŋ maŋ diyaamu ka wo moyi ko munta, wo le ye a tinna ɲiŋ waatoo maa wuluuta aramisa luŋo le dimmusoo, Alamaa Ala ye kayiroo ke moo bee. Ali niŋ baara Mamadu Sabali, aniŋ Ramu Sabali, m be ali kontoŋ na, aniŋ Sukay Dahaba, aniŋ Nokoyi Njaaɲolu, aniŋ moolu bee, Gambiya la hiiroolu, m be ali kontoŋ na, m be Adama Fadera kontoŋ na baake, aniŋ Seku Umar Fay, Seku Umar, aniŋ Lamini Konate, aniŋ Pa Modu Bojaŋ, ali la radio. Alamaa baraka duŋ n na jee. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Lansongo Ke be ali kontoŋ na ɲiŋ somandaa. Last Wednesday, i ye moolu tomboŋ ne ko ka taa mennu training puru ɲiŋ Operation 11-11. I ko i ye moolu tomboŋ ne. I ka taa moolu tomboŋ puru mennu be moolu buutee la. Ali taa, ali a training de, ali ye moolu buutee de. Ali training ke, ali ye moolu buutee. I ye moo morondi jee, i dunta ɲiŋ training o kono, a bee too listoo be moolu le bulu. N ko moolu le ye a tomboŋ a ko. I ye moo morondi jee, i ye i bula ɲiŋ listoo kono. Ite te wo loŋ na fo next TRRC. Ali ŋa taa. Mennu ka ali kii ka a fo i taa, ali be i buutee le, muŋ ne ke ali la? Ali be i lipi le, muŋ ne ke ali la? ko, m maŋ lafi Adama Barrow ka meŋ ke, a ye wo ke. Ali ka i muta walla ali ka taa ali baŋ, ali si i baŋ baŋ. Jee, Gambia ye sii, victimoolu be Gambia. Adama maŋ victimoolu maakoyi, a maŋ moo koteŋolu maakoyi. Adama ka naa loo a ko, ate be ke la victimoolu agency laa ti, victimoolu agency laa le. Moolu diyaamuta. Adama ko, Adama bankoo la constitutionoo meŋ ye a fo, ye a murundi naŋ, ye a londi kuu. Ɲinnu mennu ka i nene ka, i buka tooɲaa fo i ye. Ɲiŋ ne le ko tata ke la feŋ ti Gambia. Ɲiŋ ne le ye nte Lansonko ke baaneŋ. Wo le ka naa loo ɲaati le ka a fo Lansonko mu moo kuruŋo le ti. Ite fanaŋ ka wo muta i fee. Wallahi, n kalita Ala la, n kalita Kiilaa la, n kalita Sonko Kundaa niŋ Siise Kundaa niŋ Jaayi Kundaa niŋ Taali Kundaa la, aniŋ Suwara Kundaa, aniŋ Kinta Kundaa, Adama Barrow, aniŋ Tankulaari Barrow Kundaa. I be a loŋ na ko duniyaa baluwo maŋ easy. Nte ye duniyaa taama le de. Sotoo le, moo bee buka sotoo ke noo a ye siyaa. Bari nte ŋa duniyaa taama le de. Nte ŋa meŋ je n ɲaa la Adama ko, wo kaaɲanta nte ma le. Aniŋ n be siiriŋ, n be diyaamoo la ɲiŋ buŋo meŋ kono teŋ saayiŋ, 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 saayiŋ. Joŋo si Ala tentu. N be siiriŋ ɲiŋ buŋo meŋ kono teŋ, n be diyaamoo la jee ɲiŋ soomandaa. Ɲiŋ talaŋ 7, ɲiŋ talaŋ see tambita miniti 14 saayiŋ. Ala baraka baake, n be moolu bee tentu la, mennu ye n kontoŋ n na mamariŋ kutoo la, n be ali bee tentu la Gambiyanoolu, n be Kiyaŋ Tankulaari bee tentu la, n be Ɲoomi Lamin bee tentu la, n be Kiyaŋ bee tentu la, n be Gambiya bee tentu la, n be Ɲoomi bee tentu la, n be a fo la Ɲoomi ali niŋ baara, Kiyaŋ ali niŋ baara, Jaara ali niŋ baara, LRR, North Bank, aniŋ Western Division, ali niŋ baara baake, West Coast, ali niŋ baara baake. Dipitewolu, atolu mennu ye a loŋ ko ali be dipiteyaa la, Fabakary Tombong Jatta ko, atolu le dankuwolu ma, wo mu ntolu bulu masiiboo ti, bari a be donko la Adama le kunto. Siidun Jaaya ko, Siidun Jaaya ko, Adama wo le ka ite la administrationoo taama niŋ Fabakary Tombong Jatta ko, n na diyaamoo te jamfa la. N na diyaamoo te jamfa la. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye. Alamaa Ala ye kayiroo. Bari Adama, i trouble ta le already de. I trouble ta le already. Niŋ mennu fanaŋ ka a fo i ye Lansonko ke i teŋa ko, a fo i ye ko atolu dukare ali yamfa n ye. Ali kana n bula trouble. I trouble ta le de. N be UDP, n be ali bee kontoŋ na, n be n baamaa Fatou Njie kontoŋ na, Faji Kunda, n be n baamaa Rohey Malick Lowe kontoŋ na, n be Ousainou Darboe kontoŋ na, aniŋ UDP la executive olu muumee bee, n be n baamaa Jakon Fofana kontoŋ na, Yaama Sane ɲolu, aniŋ Kiyaŋ Tankulaar saatewo bee, aniŋ Ɲoomi Lamin saatewo muumee bee, Honorable Umar Keba Mass, aniŋ a la Kiyaŋ executive olu, n be UDP la dipitewolu bee kontoŋ na, n be Kadi Bobu kontoŋ na, n be Kadi Yabu kontoŋ na, Busumbala ɲolu, n be ali bee kontoŋ na, n be Imame Sonko kontoŋ na, Bakaw, n be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, Gambiya diŋolu a ko, yaa Adama Barrow maŋ ntolu, a maŋ a ke ntolu la de, a ye a ke a faŋolu la de. Biriŋ a ye Siidun Jaaya samba naŋ, a ko a ka Gambiyanoolu ɲaawali wo le la. Aniŋ Fabakary Tombong Jatta, mennu ye a baaneŋ, i ye a faaneŋ, i ye nte baaneŋ, i ye n faaneŋ. A ko a ka wo le ke, a ko a ka ntolu le kamfaŋ. That is very good. Alamaa Ala ye Gambiya so kayiroo la. Alamaa bankoo yiriwaa la. Alamaa kayiroo, n na diyaamoo te jamfa la. Because n ko ali ye n be wandi suwo le kono, fintita le foloo. I maŋ naa, wo le ye a tinna n be update o ke la. N be n na dimbaalu kontoŋ na de. Bari Adama ko, Adama Barrow, Lansonkonkee le ka diyaamu i ye. Meŋ ye a loŋ waatoo i ye Ousainou Darboe ɲolu muta, i ka a kumandi, i ka maakoyiroo ɲininkaa a bulu. Wo le ka a maŋ suula feŋ ne i bulu, i kana feŋ ke a ye. Bari i ka meŋ fanaŋ fo i si a ke de. Ala maŋ i siima a la, bari i si a ke de, i kana a baayi. Nte ye a ko wa, nte Lansonkonkee ye a ko wa, nte faa mu Kanjura le ti, wo faa mu Keeriŋ Sonko le ti, wo faa mu Seeku Sonko le ti, wolu bee mu hero le ti duniyaa kono. My grand, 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 my father. All our hero is in Gambia. N faamaa le labanta dookuwo la ka independent o kele, aniŋ Sir Dawda Kairaba Jera. Waatoo doolu faaɲolu wolu be miŋ? Mennu ka a fo i ye ko Lansonko arrest, wolu faaɲolu be miŋ? Mennu ko a te ke la feŋ ti, i ka a fo i ye bii Lansonko arrest, a diyaata n ye baake ŋa a moyi. Because ŋa a moyi kendiŋolu la, a be a fo la ko, n ɲanta Mamadou Sabally arrest la le, n ɲanta MC Cham Junior arrest la le, n ɲanta Madi Jobarteh arrest la le, aniŋ Lansana Sonkonsay, aniŋ Bamba Mass, aniŋ fenka Touré, Famara Touré. Bari wo, janniŋ ali be ntolu arrest, ŋa Momodou Sabally niŋ MC Cham Junior niŋ fenka baalu ye je, ali fee jee le, Madi Jobarteh, Gambia. Ali taa wolu nooma. Ali abaraka baake. Ali abaraka. Atolu Gambia diŋ tiɲaarilaalu, atolu Gambia diŋ banku jawolu, atolu Gambia diŋolu mennu ye Gambia koŋ, ali ko Adama te ke la feŋ ti, atolu moo jawolu, atolu banku diŋ jawolu, ali ye Adama toora. Because ali ye a loŋ who don't know left and right. Moo meŋ maŋ bulubaa aniŋ maraa loŋ. Niŋ i be a ɲaato, wo a be i nooma, wo a be i ɲaato, i si hakkiloo tu a to. Wo la kuwo ite le mu, alikiyaama ite le mu wo kiitiyo bee sembentuyaa rawunte. Ali ka a fo Adama ye ko, haa, kaari ɲolu le maŋ loo. Atolu saana, atolu meŋ ka ate kaɲee la duŋ. Atolu meŋ ka ate loo la. Atolu meŋ ko Adama te ke la kandidatoo faŋo ti. Niŋ atolu loota ali ka a fo, niŋ Adama maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a la miiraloo sutiyaata. Ko nte Lansana Sonkonsay, a ɲanta nte niŋ atolu, a ɲanta jumaa la kuwo miira la, ntolu meŋ ka a ye be ke la a ti le. Fo kaŋ baane, Yaya Jammeh la moolu kaŋ baane. Je, meŋ ni ko te ke la feŋ ti, wolu kana a fo i ye ko Lansana Sonko maŋ lafi i la, kaari maŋ lafi i la, Aliou maŋ lafi i la, Kalilu maŋ lafi i la, Ibrahima maŋ lafi i la, Mawu maŋ lafi i la. Wolu ye a miira ite niŋ wolu, nte niŋ wolu, jene le mu ite ɲiŋ wolu ti. Bari Adama ɲiŋ bee be baŋ na le. Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono, a ko, kullu man alayha fanin yabqa zul jalal. A ko feŋo bee be baŋ na fo Ala mansayaa. Meŋ ni ke nene a ko a. N ko ŋa meŋ ni fo i ye, dictator meŋ ŋa i too fo i ye, Afrika aniŋ Europe, i ye i moyi le baŋ? Adama Barrow, mansayaa le diyaata, bari ɲiŋ ne kuyaata. N ko Yaya Jammeh hani a be laariŋ musuntayaa la duniyaa kono. A la kafoo hani a bee tiɲaata a kooma. A ye kafoo meŋ, a ye coup d'État ke, i ye moolu bee faa, bari i maŋ a je Ala ye a samba a taata a sindi musuntayaa la. Musu te a bulu, diŋ te a bulu, feŋ te a bulu. A ye meŋ ni katana, a ye i bee faa, a faŋo fele a borita a taata. Yaya Jammeh ye moo meŋ faa, i ye ka meŋ kawuntu maa la moo keme jelu. Ale, a ye a ke daliili jumaa le kamma? Balafiriŋo niŋ niidiyaa, balafiriŋ jawu jawo. I be i buloo la wo le kono, bari i be bula la jee le, i bulata jee le already. Bayiri i fele Mohamed Dabo muta. I fele Ba Kawusu muta. Hala, Adama, i ye kuulu dati i maŋ meŋ dandulaa loŋ. Lansana Sonkonsay le ka, i ye kuwo dati i maŋ meŋ dandulaa loŋ. Kaari le ye n na musoo too fo, kaari le ye n too fo, ka a muta quoi. I be bo la jee, Saa Dawuda bota jee le, Yaya Jammeh bota jee, ite be jee le, i be bo la jee le. Niŋ a baayita woto saa le, niŋ a baayita i maŋ bo jee saa te, woto saa ye i daa le. N be ali tentu la Gambiyanoolu, n na diyaamoo te jamfa la baake, because n naata le ka a yitandi ali la ko, niŋ i ye a je n ka faama update o la, n be maakoyiroo la ɲiŋ waatiŋ kono, n na dimmaa meŋ wuluuta, n ka wo le maakoyi suwo kono, bari fo ŋa a maakoyi suwo kono, bari nte si a fo Ala ye a baraka. Ala, a baraka. Kanjura Sonko a baraka, Sadio Ninja a baraka, Ceyni Sise a baraka, Kiyan Tankulaara a baraka, Ɲoomi Lama a baraka, Gambiyanoolu Ala a baraka. Bari Adama, n ka meŋ fo i ye, sii miira la. Faman ya'mal misqala zarratin khayran yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Moo wo moo dunta meŋ na, a dooyaata ko jaajee keso a kendemaa, Ala be i joo la a la. A dooyaata ko jaajee keso a jawumaa, Ala be i joo la a la. Bari Sidu Njaay, Fabakary Tombong Jatta, Mamadou Tangara, Ousmane Sow, Alhaji Ceesay, Seku Umar Faye, Yankuba Sonko, Adama, wolu mu taa jawu baalu ti de. Aniŋ mennu be maaboriŋ, mennu ka i ɲini ka i faa. Mennu borita, i maŋ a je i taata doolu muta America, i taata doolu muta in Sweden, jana, Germany, i be kiitiya la. Mennu ye Yaya Jammeh sponsor ka moolu faa, mennu ye Dede Haidara ɲolu faa, mennu ye Nokoy Njaay ɲolu buutee, mennu ye Sukai Dawha ɲolu buutee, mennu ye Ousainou Darboe ɲolu buutee, Mamadou Sanneh ɲolu, mennu ye tilimbaliyaa. I maŋ a je i be janjanniŋ duniyaa kono, i be i bee muta. I maŋ Amerikanoolu ye kiilaa kii i ye ne ko, i ye soŋ katabake as soon as possible. Niŋ kodi kuwo le be sponsor la, niŋ lawyer kuwo le be lawyer kii la i ye naa. Wo nte Lansonko te wo kumandi la ka a ɲininkaa. Because nte ŋa a loŋ ne ko, nte mu Gambia diŋo le ti, ntolu le ye Adama tambindi, nte taa mistake la. Bari meŋ niŋ ko te ke la feŋ ti, i be kodoo doomee la, i be a loŋ na, n duu bi taa kiiti la, ite maŋ a bee la jee. I be a fo la ko Adama Barrow le ɲiŋ ke, komi i ka meŋ fo Yaya Jammeh le m bula ɲiŋ. Ŋa a miira moolu loota le ko Yaya Jammeh le bula moo faa la. I ye i muta i ko ka balafaa wo le. Ntolu te balafaa la ite ye de. Aduŋ Adama ko, i la mansayaa be baŋ na nte ɲaa la le. Nte a ko, i la mansayaa be baŋ na n ɲaa la le. Aduŋ ntolu le ye dundi jee. Bari Ala be i la mansayaa bandi la n ɲaa la. Nte le ka a fo i ye. I la mansayaa be baŋ, i ko, i ka a fo i ye nte Lansonko meŋ ne ka diyaamu n ka i too fo. Niŋ n maŋ i too fo, woto n be faa la le. Wallahi billahi tallahi. Niŋ i ye a je nte maŋ ite too fo, nte faata le. Aduŋ n be i too fo la le fo ite ye bo too fo daa kono. Ko n ka Yaya Jammeh taa fo ɲaameŋ, i taa be wo ko, i taa ka ke wo ɲaama. Ŋa taa. Meŋ niŋ ke nene, ke nene le. Meŋ niŋ ke nene, ke nene le. Meŋ niŋ ke nene, Adama ye ke nene le. Ali ŋa taa. Meŋ niŋ bee nene ka bee nene kaŋ. Ali ŋa taa. Ali ŋa taa, ali ŋa taa, ali ŋa taa. Meŋ niŋ bee nene kaŋ. Adama ɲinelu ke nene. Gambia ntolu niŋ itelu taa mu jee ti. Ite nene ka wo miira le. I taata duniyaa kono maŋ kuu ke noo jee. Ala ye i samba naŋ, a ye i samba naŋ, a ye i ke president. I maŋ Ala tentu wo la. Adama Barrow a ko, Gambiyankoolu bee Lansonko le ka diyaamu a la ɲiŋ soomandaa. Ntolu la jaŋ saayiŋ, sharp 8 o'clock, sharp 8 o'clock. Adama, hani bii meŋ niŋ ke, i be meŋ niŋ bala, i maŋ a loŋ jumaa le be i bala. Meŋ niŋ naata Adama Barrow ye Yaya Jammeh la duniyaa tiɲaa, ye a la laakira tiɲaa, wo le be i bala bii. Ŋa musindiŋo maa ka a fo i ye kana, now you are in the dictator. You are a dictator. Adama, you are pure dictator. The manner what you are using, that is dictator manner. Adama Barrow, hani bii, hani bii i maŋ a loŋ Ala la marchandise-olu, a ye i tambindi wo le ɲaato. Bari i be a loŋ na le, a te baayi la. Niŋ a baayita billahi, wallahi, tallahi, nallahi, saa te ke la koteke. Meŋ niŋ ke nene, meŋ niŋ ke nene, ka a fo i ye kaari beteŋ, kaari beteŋ. Wolu mu jaŋ, wolu nene maŋ lafi ite la, i te lafi la i la fo duniyaa ye baŋ. Bari nte fanaŋ faata i la le de. I love you, I love you, but now I don't want you. Because ŋa i samba meŋ kamma, i ye a bee le tiɲaa. Ite ye a bee tiɲaa fo i ko Adama le mu dictator ti saayiŋ. I ka a moolu, ali taa kaariɲolu arrest. Ali taa kaariɲolu ye n na musoolu la kumoo fo. Ite la musoo, muŋ tuma le wo keta ite la musoo ti, ntolu ye a loŋ? Adama, Adama, ali ka kuu ke, ali be kuu la quoi. Ɲiŋ Gambia ɲaatonkoolu bee, niŋ a maŋ ke Saa Dawda ti, ali bee labanta musu faa le, moolu faa le la musoo le. Ali ye Ilo Jallow muta, Yaya Jammeh Ilo Jallow faa because of a la musoo ɲiŋ Sainabou, ali ye a le Sainabou le. Adama Barrow, Yaya Jammeh ye meŋ niŋ faa Sainabou la kuwo le. Sainabou le Yaya le, Yaya hayina musuntayaa la Equatorial Guinée. I ye Mohamed Dabo muta, i ko a ye i la musoo le fo. Fo ite la musoo too te wo la. Fo biriŋ ntolu be Adama Barrow, n be Yaya Jammeh bayi la, n ka muŋ ne fo a ye? I ye Sainabou bondi naŋ Maroc. Guinéen meŋ faa taata sii Maroc ka ke ambassadeur ti jee. Wo le diŋo mu ɲiŋ ti. I ko ka Gambia diŋolu punish wo la. Muna Adama le, ye Adama le, Yaya le Adama. N ka kumoo meŋ fo i ye, meŋ niŋ ke nene, ke nene le. Nte ye a ko wa, hani nte faata jaŋ furewo bi naa baadee la Gambia le, saana niŋ i ye n faa Gambia. Bari Adama, i te nte faa noo la de. It's not possible. Ala le be nte faa la. Jul jalali wal kirami. Fa bi ayyi alai rabbikuma tukazibani. Kullu man alayha fanin yabqa jul jalali wal kirami. Ya ma'shara al jinni wal insi in istata'tum fa anfuzu la tanfuzu la bi sultani. Adama Barrow, n kalita Ala la, n kalita kiilaa la, nte Lansonko n ke meŋ kaŋ jete nte a ko. Meŋ wo meŋ ye a noo a ke. Meŋ wo meŋ si a ke noo duniyaa kono a ke. Ntolu ye meŋ noote a ko, i te a noo la Gambia ye, i maŋ a je taata i jawolu surround i faŋ na. Mennu ye i kanu, i ye wolu bayi i bala, you cannot get people who love you again surrounding for you. The people who need money from you, you are surrounding for that for you. Ŋa taa, nte Lansonko n ke a ko wa, nte ŋa kodoo soto le de. Nte ŋa kodoo soto le. Because muŋ na ŋa kodoo soto le, niŋ karoo faata n be n na kontoŋo niŋ siimaŋo soto la, n si moo fula balundi noo. N te moo soo noo la de, niŋ i ye a meŋ ye a miira ko n ko ŋa kodoolu soto be boo, nte te moo soo noo la kodoo la. Bari nte ŋa kodoo soto le, n be n baluu la meŋ na. Aduŋ n be moo fula balundi noo la le. Bari n be meŋ fo la ali ye, niŋ meŋ hakkiloo dooyaata, i ko Adama Barrow le be kuu ke la i ye, a ko, ali bee be a regret la, Adama be a regret la saanaa tolu. Adama ko, i ye meŋ wo meŋ noo, a ke. Niŋ i si moo faa faŋo ke noo, a ke. Fa'alu lima yuridu. Ali ŋa taa. Meŋ ni ke noo, i be nooma, meŋ ni kuwo te ke la feŋ ti, ŋa mama, niŋ i pareeta naafuloo tiɲaa le. Haa, ŋa ɲiŋ ke Mankamaankunda, niŋ i ye ɲiŋ Jaameŋo loo. Wo ye ɲiŋ loo, wo ye ɲiŋ ke teŋ, wo ye ɲiŋ ke teŋ, i be ɲiŋ ne soto la, i be ɲiŋ ne soto, i be nimisandi la. Haa, niŋ i ye ɲiŋ Jaameŋo loo jee, niŋ i ye ɲiŋ karambuŋo loo jee, niŋ i ye lopitaani, puru kodoo meŋ itolu be baluuraŋo soto la, i be bankoo la kodoo tiɲaa la. Bari i kuŋo kaŋ Adama, wallahi, billahi, tallahi, niŋ i ye a je i maŋ bori i faata le. Nte meŋ ka diyaamu i tinta, feŋ te nte bulu jaŋ. Bari n na kontoŋo niŋ siimaŋo, n be arijana le kono. Nte be arijana le kono. World Heaven in Finland. Moolu ɲininkaa baŋ. Jaŋ ne mu duniyaa la arijana ti. Lansonkonkee le ka diyaamu. Niŋ meŋ maŋ a loŋ ka meŋ fo, ka a fo Adama Barrow ye teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ, ɲinnu meŋ ni ke feŋkata, wo le mu ite jawoo ti. Adama, i maŋ ɲiŋ miira luŋ meŋ nte be kodoo dii la ite la, nte laasita kodoo dii la ite la. Ite ye meŋ fo nte ye n tuloo i daa. You remember that in Banjul Terminal, 2016. I ye a miira i maŋ ɲina. Wolu laa niŋ i ko i be ke la dictator ti. Bari i maŋ a je i keta dictator ti. Meŋ ni maŋ lafi i la. Sidi Njie, i ko wo le mu n na parliament, wo le mu n na deputy spokesman ti. Fabakary Tombong Jatta, wo le mu n na House of Parliament. Ite le mistake ta. You are make big mistake. Niŋ i ye a je ntolu meŋ la kumoo fo, wo nte la kayira ti, woto wo faata le, woto wo bota mansayaa la. Fo ŋa i la, niŋ i ye a, Adama wo Adama, moolu be i neenee la, i be i faŋ neenee la. Ka a fo i ye ko, i ka a fo i ye teŋ ne, ka a fo, woto bo jee ko, Ala meŋ ye duniyaa dadaa, moolu be wo criticize la. Saana ko te. Ite bota Mankamaankunda, nte bota Ɲoomela naŋ, Kiyantankula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم, Lansonkonkee Forum number 1, number 2. Foloo foloo n be a fo la ali ye ko ɲiŋ tili fuloo niŋ i ye a je update ka koleyaa n bulu, n be wandi suwo le kono, meŋ ye a loŋ ko n maŋ tara yaa, because n dimmaa meŋ wuluuta, n naata wo le bataa la suwo kono, a niŋ a kee le be jee, bari n na dimmaa ɲiŋ faŋo, bii la ate ɲanta naa la suwo kono. N na diŋ kambandiŋo le ka tara jee, kewo ka taa dookuwo la. Bari kewo ɲiŋ, dindiŋo ɲiŋ taata daycare saayiŋ, kewo ɲiŋ taata dookuu dulaa foloo, wo le ye a tinna n be update o ke la. Bari niŋ ali ye a je n buka update o ke, ɲiŋ daliiloo le ye a tinna n biisiita, n buka time o soto noo, n buka update o ke. Bari n be ɲiŋ fo la ali ye, n be ali liimaayandi la Gambiyanoolu, Lansonkonkee ko a ko a. Ntolu Gambiya diŋolu, ntolu le taa mu Gambiya ti. N be yaamariroo meŋ dii la Adama Barrow la, Adama. N be yaamariroo meŋ dii la Adama ko a, moolu be i neenee la, i be i faŋ neenee la. Adama ko a, moolu be i neenee la, i be i faŋ neenee la. Adama ko a, niŋ i ko ite baamaa niŋ i faamaa ye 2010, Adama be naa ke la president ti Gambia, i be i neŋ na le. Niŋ ite ko ite faŋo i be ke la president ti Gambia, i be moolu neŋ na le. Bari Adama ko a, joŋo si dankeneyaa Ala la. Adama, dankeneyaa Ala la ko Lansonkonkee be dankeneyaariŋ Ala la ɲaameŋ. Meŋ maŋ suula maakoyiroo la i buloo kono, a maŋ suula maakoyiroo la moo bulu fo Ala aniŋ kiilaa. Allahu akbar. Adama, meŋ ni ka i neenee ko a, ka a fo i ye ko i be ke la dictator ti ko a, wolu kiliŋ maŋ kartoo fayi ite ye. A maloo warata baake. Adama, n be kali la Alikuraanoo la, billahi, wallahi, tallahi, i la mansayaa be baŋ na le. N maŋ a fo a be baŋ na nte ɲaa la de. N kalita Ala la, n kalita kiilaa la. Aduŋ i la mansayaa baŋo labaŋo i kuŋo kaŋ. N be dictatorolu meŋ ni fo la i ye tuloo loo. I ye Russianoolu la Lenin, Russianoolu la Mussolini, fo Italianoolu le mu baŋ. Jaamanoolu la Hitler. Ite ye Nigerianoolu la Sani Abacha. Waatoo niŋ i ye a moyi kuu, i ko i maŋ a fo Sani Abacha siya maŋ ke. Ŋa dee wo le to, tee taa Mobutu Sese Seko nooma. N ka Afrika taalu niŋ tubaaboolu le taa jakasindi i ye. Adama ko n kalita billahi wallahi, n kalita Alikuraanoo la. Ala la daaloo meŋ jiita word by word, ka naa wolu ka kii lonnaalu kaŋ, ka a jindi n na annabiyomoolu kaŋ karandaa la, ko hadamadiŋo i ɲanta dankeneyaa la Ala la, Adama. Wallahi, Adama, mennu ka i nimisandi, wolu maŋ i nimisandi. Ite le be nimisa la, ite le ka i faŋo nimisandi. Lansana Konte le ka diyaamu i ye. Meŋ faa mu Kanjura Sonko ti, a baa mu Sadio niŋ Njaay niŋ Kee niŋ Siise ti, a wuluuta Kiyentaŋo. Adama ko, Adama kana i faŋo neenee. Ɲiŋ meŋ bee ka kiri kari i kuŋo kaŋ. Neena Adama Barrow, Yaya Jammeh juubee. Adama, Yaya Jammeh ko a be biliyoŋ yeesi le ke la, niŋ a kinjoo ye a fara, a ka a fo moolu ye n be biliyoŋ yeesi le ke la Gambia mansayaa la. I ye a loŋ wo mu kiijafari ti ko, niŋ ŋa a fo moolu ye, i ka a fo ɲaadii, a ye a miin neŋ ko, hani niŋ a ye a miin a be ke noo la ɲaadii le. Billion years. A naata daŋ 22 years and half. Sanji 22 aniŋ talantee. Moo meŋ ko billion years. A be bo la Gambia lumaa niŋ boroo le, n be a juubee la live Baɲinma feŋo. A la jakeetoo, a la kaminna fo a ka a saba. Adama, ŋa a bondi ite le ye jee. Adama, i ɲanta satisfy la le. Ko Lansana Konte satisfy te ɲaameŋ. Adama ko, kuwo meŋ be nte dewu la bii, wo nte saayaa ti, because nte ŋa saayaa loŋ juuna le. Nte ŋa diŋolu le wuluu faata. Doolu maŋ diyaamu faŋo faata. Niŋ meŋ ka a fo i ye ko i be ɲiŋ ne ke la kaari be, wo le be moolu dendi la, ite be bo la jee waraŋ i tara mutariŋ, i be moolu je la, i be la, ite ye meŋ ke, moolu be a ke la a ɲaama. Mennu ka a fo i ye ko moolu muta, moolu feŋka, i ka kodoo meŋ i ka a sika, i ka a dii i la, i ka ite le nimisandi. The whole these things will become last to you. A bee bi naa labaŋ ne ite le to. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ i ye i miira luŋ meŋ be tombondi la, luŋ meŋ ŋa i muta, Sidi Njaay ko te kalla Gambia. I bi taa Mali, i bota Mali, i taata Senegal, i be muru la naŋ taata i be n duŋ. I think you are forget about that day. Ali hekatu feresikoo le be n na. Nte a ko, Adama ko, ali kana fenkente, ali be meŋ ke la, ali a ke Gambiyankoolu ye. Adama Barrow, i be a regret la, i be a fo la Lansana Konte, wo le ka diyaamu n ye teŋ. Mighty God. Faransoolu ko dii, Dieu est grand. Wallahi, Adama, i be a loŋ na ko Ala le mu mansoo ti. Meŋ ye a loŋ ko mennu ka a fo i ye Mankamankundaa ke teŋ. Te, n ko i ye Kanilai je le a keta forestoo ti. Kanilai. N ko i ye a je le a keta forestoo ti. Adama, biriŋ ite be ntolu jamfaa la, i ko ka taa Yaya Jammeh la moolu le kontoŋ Kanilai. Biriŋ ite be ntolu jamfaa la, i ye Fabakary Tombong Jatta niŋ Sidi Njaay taa, i ko ka wolu le katandi i fanaŋ. Biriŋ i be n jamfaa la, Alhaji Ceesay meŋ be First State House, Yaya Jammeh la protocol o, chief protocol. Biriŋ ite be ntolu jamfaa la, Mamadou Tankara. Adama, biriŋ ite be ntolu jamfaa la, i taata Seku Umar Faye ɲolu taa, Usumane Sow ɲolu, i taata wolu taa, i taata i ɲoŋ Yankuba Sonko ɲolu la. Adama, i maŋ a ke ntolu la. Billahi, wallahi, tallahi. I maŋ a je coalition la, i maŋ a ke UDP la, i maŋ a ke Ousainou Darboe la, i maŋ a ke Lansana Konte la, i ye a ke i faŋolu la. Aduŋ m be meŋ fo la i ye, Adama ko, duwa ye faa, wo le mu i la kayiroo ti. Mennu ka a fo i ye Lansana Konte muta, n ko wo ka munta nte fee le ko niŋ fali faata Faransi kono. Nte be fiŋ la ne jaŋ. Because niŋ i ye i muta i be meŋ ke la, wo le mu niŋ i be kuu ke noo la, wo le mu ɲiŋ ti, i ko ite faŋo te nte lipa la. Adama, Adama, i ɲanta Ala tentu la baake Gambiyanoolu ma, bari i ɲanta Ala tentu la UDP niŋ coalition ma le. Adama, i ko ite le ka sii, i ka i ɲaatiliŋ Fabakary Tombong Jatta, wo le mu i la the Speaker of the Parliament. I ka i ɲaati Sidi Njaay la, wo le mu i la, i ko ka moolu le kamfandi quoi. I be kamfaa la, i la kamfaa, i la niikuyaa luŋo ka naa. N selita audio le kaŋ, i ko m maŋ a loŋ fo Jimara. Jimara, i ko miliyeŋ be jaamaŋolu loo la, n be marché ke la, n be kuwolu ke la. Nduŋ wo dammaa ti de, i be laahidoo dii dulaa jamaa le. N be gaadinoo connect la le masiŋo bala, a ye ke tak tak mobile bala, a bee ye jii boŋ. Niŋ mobile maata, gaadinoo bee ye boŋ. So, wo fonfonta jaŋ ne. You know? Laahidi jamaa le keta, Birikaamankoolu i ko wolu ye free wifi. I ye wo le dii Birikaama la. I ko i be lopitaanoo miŋ loo la jee, a ɲoŋ te tara Gambia. I ye wo le fo Birikaamankoolu ye. I ko i be i la siloolu bee dookuu la le. So bituŋ nte maŋ a loŋ fo wolu bee dookuuta le baŋ. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Alamaa Ala ye n maakoyi. Alamaa Ala ye n deemaa. A balafaawata baake. Gambia. Gambia bankoo. Alamaa Ala ye n deemaa. Ali ŋa balafaa soto ɲoo ye. Ŋa balafaa soto ɲoo ye, wo taayimoo le n na bankoo bi taa. Atolu doolu be jee, ali be ɲiŋ palaasoolu to bii. Ali nene maŋ i miira ko ali be sii la ɲiŋ joŋ to. Jamaa be ali kono, wolu mu moo botaariŋ baalu le ti nuŋ. Wolu ka struggle le jee niŋ i be baluwo soto la. Woto ali ali hakkiloo murundi kooma ko, doolu le be atolu fanaŋ ɲaama, kunuŋ ali be ɲaamiŋ. So ali ka ali jee miira, niŋ hadamadiŋo ka i miira wo ɲaama doroŋ, i la life be easy la le. Bari kunuŋ, ite be fuwaariyaariŋ ɲaamiŋ, bii moolu ye naa moolu la mansa siiraŋo kaŋ, ŋa ite sindi jee. Ite niŋ moolu be jee minnu ye a loŋ atolu ka struggle baluwo le la nuŋ. Esan, ali ɲanta i miira la, kunuŋ ali bota palaasoo miŋ to, doolu le fanaŋ be jee bii i be struggle kaŋ. Ndu atolu le ɲanta ka i maakoyi. Nduŋ kunuŋ atolu be a fo kaŋ ne Yaya Jammeh maŋ tara feŋ ke kaŋ. Baluwo be koleyaariŋ. Niŋ i ye a je a balanta banku diŋo doolu ma, a lafita ka kuwolu ke a faŋ ye. Adama Barrow le faŋ ka wo fo. Niŋ i ye a je a niŋ tubaaboolu maŋ diyaa. Bari bii ite be siiriŋ wo palaasoo to, maŋ naa falinda je ite la wo karoo la. Ɲiŋ de a niŋ kuyaa ka wara le, a balafaa ka wara, wallahi. Ite ye miŋ bee fo Yaya Jammeh ma, Yaya Jammeh le faŋo fisiyaata ite ti. Bari Yaya Jammeh la waatoo baluwo maŋ tara ɲiŋ joŋ. Yaya Jammeh la waatoo a la joo maŋ taa dalasi wuli 500 niŋ feŋ. No. Bari ite la joo fele, i la allowanceolu niŋ i la kuu kotoŋolu dalasi wuli 500, a ye wo sii le. So bankudiŋ doolu be jee minnu ye a loŋ ko maani poto faŋo puru i ye a sotondi i ka struggle le. Hey, muna moo wo moo daboo miŋ be i la laaraŋ daa koto, ite le ye a loŋ. Keebaa dibi kono loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i faŋo te i faŋ je noo la. Haa? I si i faŋ je de. Niŋ i maŋ i faŋ je, wallahi i be tu la maloo kono. Haa, bari a si ke noo moo doolu te i je la diboo ɲiŋ kono. Bari ite faŋo be a loŋ na ko nte le be jaŋ. Haa. Niŋ i maŋ i faŋ fo, i maŋ i faŋ fo, wo diboo kono niŋ i maŋ bo jee, kuu bee soto la jee le. Adama Barrow fanaŋ nooma, niŋ ali maŋ bo jee, ntolu be tu la ɲiŋ koleyaa dammaa le kono. I ye a loŋ palaasoo doolu be jee, moo doolu be jee, i si hina noo ali ma. I la palaasoo si a tinna noo le i ye kuwo doolu siindi ali ma noo. Non-NGOs olu niŋ kuu koteŋ dulaa doolu to, itelu faŋo la lijanteelu to. I ye a loŋ niŋ palaasoo be moo doo bulu, a ka lijanteelu doolu ke noo le minnu ye a loŋ i fahaamuta. So moo fahaamuriŋolu duŋ jamaa le, wolu be UDP le kono. Because i maŋ a je i ka balafaa le puru ali ye kuu soto noo. Adama Barrow le ye ali laahidi jaŋ jaamaŋ 16 la, moo maŋ feŋ je. Ŋa a miira i ko Jimara, i ye wolu miŋ laahidi, i taata jee le, i ye jaamaŋ bagaasoolu samba jee. I ye a loŋ, niŋ i be dookuwo ke la, jee niŋ i be dookuwo ke la, i ka kodoo bee domo le foloo. Wo kodoo la haafoo domo. Haafu doo i ye naa wo dookuwo ke atolu la dulaa to. Wo haafoo i ye wo talaa ɲoo teema. Ɲolu jikoo be wo la jaŋ. Haa? I maŋ a je siloo doolu, wolu pabarita, wolu maŋ baŋ noo. Muna saa wo nafaa le, kodoolu miŋ dunta wo to, wolu bee kasaarata. Fo ka Hakalaŋo kono, fo ka muntoo le fo wo dulaalu to, aniŋ muntoo, fo Ɲoomiloo jointolu maŋ a kala loŋ. Siloolu kumaaseta, i maŋ labaŋ noo. Saayiŋ miŋ faŋo kumaaseta, wo be tiɲaa kaŋ. Taa ɲaato seŋ ko moo. Wo mu nimisa baa le ti. Gambiyanoolu. Mu balafaa baa le ti. Wallahi. Balafaa warata baake. Adama, minnu ka i neenee ka a fo i ko UDP deendi, wolu ka i faŋ ne batandi, wo te ke noo la. Moo nene ka a miira baluwo faŋo kono faŋ. Moo wo moo ka a miira kuma kenseŋo i ka wo le miira. UDP moo te wo deendi noo la. No, a maŋ possible faŋ. Wo ka funti. Kafoo miŋ ye a loŋ ko dictator maŋ a deendi noo, fo i ye ite sindi jee, i ɲineta wo luŋ na ko. A miira UDP le ye ite sindi. Saayiŋ niŋ bii moolu ka naa a fo de UDP deendi, a fo i ye ko hani de, wo ka funti de. Kaatu i balanta dictator ma jaŋ ne fo i ye nte sindi noo. Woto a loŋ ko de, ite la forceroo, wo te a tinna ntolu ye ite kanu de. Ka i faŋ forcer palaasoo to. Ka ɲapi moolu la faŋ ko, hey, wallahi domandiŋo buka jamaa mara noo de. Niŋ i ko i be jamaa mara la, domandiŋo ɲiŋ, i ka a miira ko i ye konnanteyaa la, wo yaata wo ti de. Ite le ye i faŋ forcer dulaa to, i maŋ ɲaŋ na tara daamiŋ. Haa. Niŋ jamaa be ite kooma, dambinu ite tarata fitiriŋ, i la banku dookuwo faŋo i buka a ɲaa soto noo. I buka feŋ ke noo. Because ite hakkiloo ka tara looriŋ UDP, UDP. I maŋ a je saayiŋ i la moolu ka miŋ fo i ye, dictator ye a ke. Niŋ i keta i bulu dictator ti, i be i dee la le. Bari i ɲinata ɲiŋ na ko moo le be jee dictator yaa la. A ye n na moolu faŋolu faa le, bari wo maŋ a tinna m muruta kooma. Wo ye faayaa le dii n na kuu ke ka taa puru ka ite sindi noo. Kali i hakkilimaayandi wo la, niŋ itolu ye i faŋ ɲinandi wo la, ite ye i hakkilimaayandi, a fo i ye hani de. Dictator le be jaŋ noo. Bari i balanta wo ma le fo i ye nte sindi noo. Kali wo fo i ye. Haa, kali wo fo i ye, Adama. Niŋ a tara n sonta nuŋ dictator ma, ite te sii la. Bari m balanta a ma le de. Bari niŋ ite fanaŋ na mara ɲaama ɲaafaa, a balanta i ma. Wo maŋ ɲaŋ na ke la kele ti de. A maŋ ɲaŋ na ke la soŋka ti de. Ite be maraloo miŋ na, i ɲanta dookuwo miŋ ke la, i ɲaa loo wo kaŋ. Ntolu fanaŋ be n na balambaayaa miŋ yitandi la, ŋa wo yitandi. N te moo neŋ na de. Bari tooɲaa, n be wo yitandi la ɲoo la le, ko bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ, a be taa kaŋ dinkoolu kono. N tuunenta le saayiŋ, baabaa ye n taa, a ye n kunuŋ. Wo be keeriŋ ne, kene baa to, n duŋ be wo fo la le, fo ŋa a fo de ka fo. Moo te wo stop noo la, n te moo neŋ na de. Bari ka n na kumoo tooɲaa fo, aniŋ kumoo neediŋo, n be wo fo la moolu ye ne. Moolu bee ye wo moyi. Tooɲaa lemu. Haa, diyaamoo buka kuu, a buka makatoo bee bayi de. Bari a ka suuteeri ke kuwo doolu la le. A ka moo doolu fahaamundi le. Tooɲaa la, m bee ye a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Haa, bari hadamadiŋ doolu be jee, wolu, niŋ i buka diyaamu le luŋ wo luŋ, wolu ka tariyaa ka i faŋ ɲinandi. Hani bii le i bota konkoo kono. N ko, doolu be jee le i be konkariŋ, niŋ wolu siimanta i buka kontoŋ. Bari i be baroo, doolu be baroo nooma, moo dantandiŋo be a nooma. Bari wolu faŋo baluuɲaa be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Balafaa Kamara. Ɲiŋ doolu minnu ka a fo jiyolu te i bulu, fonke te i bulu. Hani saama niŋ i ye karte bokisoo londi jee, i be a je la n na baroo le. Wolu doolu. So wo le ye a tinna wolu doolu niŋ i be lembakaa la, fo i taa prior to i ye miŋ je. Ninsoolu ka miŋ daamiŋ, i fanaŋ ye miŋ woto. Bari i tawta le. Ŋa a fo i ye ɲaa wo ɲaa, ali kana karte dii Barrow la, i taata a dii a la. So niŋ jiyo ko koleyaata i ma, wo i maŋ jaamaŋo soto. Ali a fo i taa, minnu maŋ jiyo soto, wolu taa prior to. I ye miŋ prior to. Bari wolu lafita wo le la. Kaatu sanji 5 moo be siiriŋ, a maŋ kuu ke noo atolu ye. Nda a ye wo problemoo loŋ ne, bari ate faŋo bota wo maafaŋo la. Haa. A ye a loŋ ne muŋ ne wolu la problemoo. Saayiŋ, moo miŋ ye ali la problemoo loŋ, ali be ali la problemoo fo la wo ye muŋ ne koteke. A ye a loŋ ne already, a ɲaa kaasi. Saayiŋ niŋ a ye a ɲaa kaasi, ali fanaŋ taa ali ɲaa kaasi. Haa? Gambia diŋolu. Balafaa warata baake. Ali ŋa n buloolu dii ɲoo la. N te mee noo la diyaamoo la bii. N be denna jaŋ ne fo saama. Saama kacaa doolu be jee minnu ye a loŋ i konoo si fanu. Wo si ke noo saama. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali baadiŋ Lamin Jawara. N bota Kiyaŋ Neema aniŋ Kiyaŋ Kantoŋ Kundaa. Bari n be siiriŋ Faara to Busumbala. Ala baraka baake, tiloo diyaa. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyanoolu, hani bii ŋa continuer kacaa la. N ka a moyi moolu la, Adama Barrow, m maŋ a loŋ fo i la moolu wolu le ka a fo i ye ko i be UDP-nkoolu deendi la le, i be UDP-nkoolu ke la teŋ ne. Bari ka i hakkili maayandi doroŋ, bari yaamarilaalu minnu be i bala, wolu buka i yaamari. Ok, Adama, UDP buka deendi noo, niŋ UDP ka deendi, ite te ke la mansa ti. Adama Barrow, niŋ a tara UDP ka deendi noo, ite te ke la mansa ti, because atolu ka a je le luŋ wo luŋ UDP ka lafaa le. Bari muŋ ne mu, baluwo miŋ be koleyaariŋ bankoo kaŋ, moo bee ɲaa le be a la. Siropoo, paracetamol siropoo dunta bankoo kaŋ ka Gambia diŋolu bee faa, moo le ɲaa be a la. M bee le ɲaa be wo la. Baluwo be koleyaariŋ, dookuu te Gambia bankoo kaŋ. Haa? N na karanbunjoolu be seeriliŋ. Maanoo ka saŋ miŋ na, m bee ye a loŋ ne. Dapansoo miŋ moolu ka a bondi, m bee ye a loŋ ne. Gambia diŋo bee le ka taa dapansoo la. M bee le ka dapansoo ke. M bee tu, bari m bee le ka taa n duga la. Fo i niŋ dalasi 50 le bi taa baŋ, fo i niŋ 100 le bi taa. Bari miŋ be i bulu, i niŋ wo bi taa le de. N duga la le. Kaatu i te sii noo la, i maŋ domoroo ke. Bari i ka kodoo bo miŋ? Jee le mu ɲininkaari daa ti. I ka kodoo, i ka hustle muntoo le puru ka kodoo soto, ka hustloo ke puru kodoo ye soto. Balafaa warata de. Dookuu te keeriŋ. Kodoo ka soto miŋ? I be struggle la le, struggle jee niŋ i be kodoo soto. Balafaa warata baake, a niikuyaa warata. Balafaa warata, a niikuyaa warata. Alamaa Ala ye m maakoyi. A niikuyaa warata baake. A niikuyaa warata. Adama. So, waati jumaa le atolu be moolu la sooloo loŋ na, minnu ye a loŋ ko i be bataariŋ bankoo kaŋ? Waati jumaa ali be i la sooloo loŋ na? Ntolu minnu be bataariŋ Gambia bankoo kaŋ. Waati jumaa le ali be n na sooloo loŋ na ka n kalamuta, ka a yitandi ko n be bataariŋ ne? Kaatu NPP-nkoolu le faŋo bataata ntolu ti. So ŋa a miira moolu minnu faŋo be NPP, atolu ɲaŋ na katoo ke la, ali bee bo Adama Barrow nooma, a kana mooɲaa nooma. So ŋa a miira wolu ka i kijoo fara, wolu ka i dunjuŋ ne ka a fo ko i be UDP-nkoolu deendi la le. Niŋ i ye i muta teŋ i la moolu kijoo be fara la i mina. No, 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 no. Adama, i ka mistake le. UDP maŋ ke wo ka party ti. Wo ka funti fanaŋ. Yaya Jammeh niŋ a la dictatoryaa ɲaa wo ɲaa, a maŋ kuu ke UDP la jaŋ. A ye i faa le de, a ye i soroŋ, a ye kuwolu bee ke, bari wo maŋ naa UDP-nkoolu ye de. Ŋa a miira wo le ye ite sindi jee. Niŋ ŋa n dee nuŋ, ite te sii la mansa siiraŋo kaŋ. Adama, il faut i ye jee calculer, i ye hakkiloo samba kooma. Niŋ a tara nuŋ ŋa n dee, that mean ite te sii la mansa siiraŋo kaŋ. Ŋa a miira n na diyaamoolu niŋ n na katakuwolu, wo le te sindi jee. Woto miŋ i ka a fo i ko UDP dendi, woto i ka ite le mislead. I ka ite le mislead. Bayiri wo te UDP dendi noo la. Moo le faŋo te a sayi noo la baluwo kono. No. A moo te keeriŋ baluwo kono miŋ si wo ke noo. No. Ntolu niŋ atolu bee denta Gambia bankoo kaŋ ne. Moo maŋ siyaa moo ti jee. I niŋ moo bee denta koridaa la, ka a fo i be finti la ɲiŋ koridaa kono. No, ali be faamaa yaamoo to ti. He, i ye a miira wo be ke noo la? Wa ka a fo ko ite te diyaamu la koridaa la kuwo la. Ite be tara deeriŋ. I ye a miira jumaa le be soŋ noo? Saayiŋ m bee denta bankoo miŋ na, jumaa le si a fo noo jumaa ye ko kaari dendi wo to? No, a te ke noo la. Ali kana wo miiroo soto. Minnu ka wo miiroo dii la, i ka miira jawu baa le dii la Adama. Nduŋ, niŋ i ko i bi taa wo la, dictatoryaa fele a starta. Nduŋ i la wo dictatoryaa kono, wo te a tinna UDP ye i deyi. Nduŋ i ye hakkiloo tu nak, siŋ be duuma, saa be duuma. Wolu buka kaari noo ɲoo la. Ɲiŋ duniyaa baluwo kono, faliŋ faliŋ suu lemu de, Adama Barrow. N ka tula ɲiŋ fo la i ye diyaamoo kono. Kunuŋ tambita m be bii kono, saama kanaalu de. I ko saama niŋ i ye a kumandi a buka i danku de. Bari niŋ i ye a niiboo, a ka beteyaa baake. So jee hakkilimaayaa baake, jee hakkilimaayaa. Moo doolu ka tara i la personal interest lafee. UDP de, haa, UDP la konnanteyaa niŋ a la jawuyaa. Ka a jawuyaa ka UDP konnanteyandi. N ko, atolu buka moo la maani boo to saŋ a ye. Woto moo te moo forcé noo la ka a fo a ye i ye naa NPP support. Partiyo miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ banku diŋolu fee. Ka taa ɲiŋ naŋ paracetamol syrup la ka a samba naŋ bankoo kaŋ puru ka naa banku diŋolu faa. Ka baluwo koleyandi. Maani bootoo be jee le. Biriŋ ite miŋ naa, maani bootoo be jee le. 1000 100. 1000, 1000. Haa? 900 niŋ feŋ. Bari ite naata i ye maani bootoo samba 2000 niŋ feŋ. Adama, ite la maraloo kono, sanji 6 maŋ baŋ foloo faŋ. Jee niŋ m be futa la sanji 5 doo baŋ. Adama, maani bootoo m bi taa muŋ to le, i ye a miira n te 3000 maa la. Wo ŋa siyaa wo ti. Minnu be dookuwo la mansakundaa kono, i ka joo jelu le la? Ɲiŋ minnu ka jondiŋo soto. Nduŋ i ɲanta paasoo joo la, i bi taa dookuu dulaa. I be i la dimbaalu balundi la. I be lonci dii la i diŋolu la. Dafansoolu be bondi la. Fitoo fatoo doolu be ke la. Hee, Adama. Haa, baluwo ka taa ɲaa, a be koleyaariŋ banku diŋolu ma le. Saayiŋ banku diŋ ye a loŋ ko baluwo be koleyaariŋ a ma le. Baluwo be koleyaariŋ a ma le. Saayiŋ i ye a miira baluwo be koleyaariŋ moo miŋ na, nduŋ miŋ ɲanta a bo la i ɲaato, wo maŋ i hati. Saayiŋ i ye a miira i si bula a nooma baŋ? Kaatu Adama Barrow, ite le ɲanta banku diŋolu hati la, i maŋ i hati, i maŋ i kalamuta. Saayiŋ ite ye a miira banku diŋolu si bula i nooma wo le baŋ, wo kuwolu be keriŋ bankoo kaŋ? I maŋ i daa ke n na kuu to. N fanaŋ be n daa bo la i la kuu to le. Niŋ n na fuwaareyaa ye sii. Bari nte le ka i joo. I be baluu ɲiŋ maa miŋ kono, nte le ye a dii i la. Saayiŋ muŋ na n ɲanta sadaa daani i nooma? N fanaŋ be Ala muta la doroŋ, Ala si i je. Niŋ n na fuwaareyaa ye sii. Bari gajoo ye i nooma, n te wo ke la de. Haa, niŋ n na fuwaareyaa le be sii la doroŋ, ŋa taa n faŋo ye a struggle n faŋ ye. Bari kana gajoo ye i nooma, ka n ke joŋo ti. Niŋ i pareeta m bala i ye n fayi. Doo jooraŋ. No, Gambia diŋolu, m maŋ a miira moo ɲanta soŋ na wo la. Because president ɲolu ka i la interest le ɲini, niŋ i la interest sotota, i maŋ ali kalamuta koteke. I ye minnu laahidi, muŋ na m maŋ a loŋ fo ali la laahidoolu timmata le ko. I ye laahidi jamaalu dii ali la jaŋ de. I ko ali ye niŋ n naata jaŋ, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la. Bari m maŋ a loŋ fo i ye a ke le baŋ. Baadiŋ Gambiyanolu, n si continuer kacaa la. Protocololu minnu be Adama Barrow niŋ Fatou Bah bara, aniŋ Gambia diŋolu minnu be i bala. Dukare ŋa ali daani. Yaamarilaalu wo aniŋ kuu wo kuu. Dukare, ali yaamaroo dii la miŋ ye a loŋ ko moo bee buka kuwo je noo ɲoo la. Dukare ŋa ali daani. Bankoo ɲaatonkoolu le mu i ti, kuwo doolu be jee. Hani i la keebaayaa maŋ futa jee, bari i la alifaayaa futata jee le. Haa, hani i la keebaayaa maŋ futa jee, bari alifaayaa futata jee le. Doo ka ke alifaa ti, bari a siyo maŋ keebaayaa. Doo siyo ka keebaayaa, bari a maŋ alifaayaa. Alifaa siŋo to i be wo le to, bari biriŋ i taata i marata bankoo la, woto alifaayaa be i bulu le. Keebaayaa de sanjoo la fonkoo to i maŋ futa wo to, bari alifaayaa i futata wo to le. Woto ŋa a miira, yaamarilaalu minnu be i bala, haa, i ye a loŋ duusaanoo wolu doolu, niŋ wolu be moo miŋ bala, wolu te wo moo yaamari noo la. Because wo ate hakkiloo finta baake le. Puru ate moo yaamari noo, a be koleyaa la baake. Bari ate ka diyaamu a hakkiloo kooma le. Doo. Hadamadiŋo miŋ hakiloo yuruwaata, wo le ka moo yaamari noo, a ɲanta sila kende ɲumaalu taa la. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a sondomoo fenta, wo buka moo yaamari noo. So duusaanowolu doolu, wolu te moo yaamari noo la puru miŋ si siloo muta noo. No, a maŋ possible. Balafaa warata le. Ari ŋa a miira ko fo Seeku Mbaalo le be jee, fo jumaa le be jee saayiŋ baŋ. Ŋa a miira fo political adviser le mu a ti, fo muŋ ne mu a ti, m maŋ a loŋ. Bari miŋ be jee doroŋ, ali ka ali moolu hakkili maayandi domandiŋ kuwolu kono. Fatou Bah Barrow, Jenabita ɲiŋ programme dulaa, ali ɲanta advice la le nuŋ. Niŋ i taata jee hani i maŋ i doŋ, bari moolu be i ɲaa bee teta la ite le kaŋ. Dindiŋ jamaa le faata Gambia kono. Ali si a hakkili maayandi noo wo la. I ye a loŋ kuwo doolu be jee, hani niŋ a tara i maŋ a loŋ ko a be ke la, bari a miira ko a si ke noo le. Bari Fatou Bah mu fondinkee dindiŋo le ti. Haa, a maŋ futa wo tunkuŋo to miŋ ye a loŋ a si taa programme dulaa a te jiijaa la, hani. A maŋ futa wo to foloo. A si a ke noo le. Président musoo mu ɲaa wo ɲaa, bari a si i doŋ noo le. A maŋ tambi wo la ka a fo a te i doŋ na, no. A maŋ futa wo to. Bari muŋ ne be jee, saŋolu miŋ keta bankoo kaŋ, wo le semboo warata kolenke. Nte ka jee le condemn ko a maŋ ɲiŋ ne doŋ na saayiŋ. Donc a si wo ke noo le. Dindiŋo le mu Fatou Bah ti. Moo miŋ mu ye a loŋ ko a maŋ keebaayaa, a si i doŋ noo le. Wo is normal. Wo nte feŋ ti. Bari a keta waatoo miŋ na, nte ye wo le condemn. Saayaa miŋ keta ɲiŋ waatiŋ kono, a siyaata baake. N na dindiŋolu duŋ, wolu la saayaa sababoo sunta mansakundaa la carelessness le la. Haa, mansakundaa la siŋ naafoo ɲiŋ, bulu naafoo ɲiŋ, wo le ye a tinna wo dindiŋolu faata. Bari feŋ ne dunta bankoo kaŋ miŋ ye dindiŋolu bee kasaara. Nduŋ wo maŋ mansakundaa tu kooma. Woto kuu miŋ be wo ɲaama, Fatou Bah niyo le ɲanta tara kuyaariŋ ɲiŋ waati ɲiŋ bee kono. Nduŋ n ɲanta Fatou Bah moyi la le a ye finti, a ye diyaamu dindiŋolu la kuwo faŋo la, bari ate le mu musoolu la karoo la, ate le mu ɲaatonkoo ti. Ate ɲanta finti la le a ye diyaamu ɲiŋ kuwo la, a la niikuyaa sewo, niikuyaa sunoo yitandi ko wo Sierra Leone na musundiŋo ye a naneyaa ka ɲaameŋ. Haa, wo naŋ, n ka wo je le daa, ka a la vidéo le daa, ka a fintindi foɲo kono de, n ka wo lamoyi. Ɲiŋ kuu keta bankoo kaŋ. Bari Fatou Bah, m buka ate maakao moyi de. Niŋ a la foundation fenke kuu be keriŋ ne, m maŋ a loŋ ɲaadii niŋ ɲaadii, kaatu m maŋ a loŋ muŋ na foundation be a bulu. I ka a fo daameŋ na nuŋ ko fo Jammeh Foundation na, fo muŋ ne mu. Ɲiŋ foundation o de, a niikuyaa warata de. M maŋ a loŋ muŋ ne ka ɲiŋ saabu na bankoo kaŋ. Ali ɲanta ka i maakoyi. Yaamarilaalu le duŋ ɲanta ka i maakoyi minnu be i bala. Waati niŋ waati ali ka yaamaroo dii i la. Bari alitolu la dookuwo faŋo fo ali ka a ke le baŋ, nte maŋ a loŋ. Bari niŋ ali ka ali la dookuwo ke, waatoo doolu n na ɲaatonkoo ka actionoo doolu ke, a si ke noo a te wolu ke noo la. Bari ali la dookuwo maybe a ka naa faa le de. Ali ɲanta ali la dookuwo lafaa la. Fatou Bah, i si ɲiŋ joyindoo hakkilimaaya baake. Kuwo doo be jee niŋ a keta bankoo kaŋ, kana taa programme dulaa i ye doŋo ke. Taa doroŋ i be miŋ dii la, i ye a dii, i ye taa, i ye a yitandi i la ko niikuyaa le be i fee ɲoo la. I ye a fahaamu. Haa, because moo doolu be jee i te a fahaamu la, wo ye moolu kii jee, i ye maabee jee, i ye a dii, i ye naa. Bari doolu fanaŋ be jee, niŋ i ye i kii kuwo la, i ka taa i fansuŋ kuwo le ke. I faŋo si taa noo le i ye a dii, bari doolu be jee i si envelope ɲiŋ ka noo le i ye a samba, i ye a dii i la, i naa i taa jee, niŋ i be futa la i taa envelope fara, i ye i fansuŋ kuwo le ke jee. Bari ali la ɲiŋ moolu kono, kalabanteelu siyaata. Bari i faŋo si taa noo le i ye a dii, i ye taa. Bari doŋo biriŋ i ye wo ke doroŋ, niikuyaa banta i bala le, niidiyaa le be i bala. Nduŋ wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Haa, wo keta i bulu hakkili boo baa le ti, fundoo bota wo to le. Haa, wo i ɲanta wolu doolu bulandi la le miiroo kono baake baake. Niŋ niikuyaa bankoo kaŋ, i fanaŋ niŋ banku diŋolu ye a muta ɲoo la. Jee kummaayaata le. I ye banku diŋolu la niikuyaa muta i fee. Bari niŋ banku diŋolu niyo be kuyaariŋ, ite ye a yitandi banku diŋolu la i niyo be diyaariŋ ne, hani. Haa, wo saŋa, wo programme dulaa faŋo, moolu ɲanta a loŋ na le ko i niyo kuyaata le. Haa, because niŋ nte mu ite ti, i be maayikoo taa la le faŋ, i ye ɲiŋ, i ye diyaamu a la. Puru i ye diyaamu a la kuwo la, from there, i ye a yitandi Gambia moolu la ko i niyo be kuyaariŋ ne, bari dindiŋolu miŋ banta. Wo le ye a tinna n te loo noo la jaŋ, m be muru la le. Moolu be a fahaamu la i fee le. Hani ite faŋo si a fo noo le ko maybe 1 or 2 minutes silence dindiŋolu la kuwo kaŋ, ite la loo kaŋ jee. Wo bee ɲanta ke la noo le, wo le ye a tinna n ko i ko, i ɲanta moolu le soto la i bala, yaamarilaalu. Sidi Njai wolu doolu, wolu be i kuŋolu lafi, because niŋ nte mu Sidi Njai ti, ate mu kee le ti, aniŋ Bakary Badjie wolu. N si i advice noo ŋa a fo, ok, niŋ ite taata i selita santo. Hani i maŋ i doŋ. Hani niŋ a tara a la yaamarilaa doolu te jee. I si wo fo noo le. Jenal be seli la. Haa, wo miiroo kono. Or i si a fo i ye noo, niŋ ite taata loota jee, i lafita diyaamu la, a fo i ye 2-3 minutes silence ke puru dindiŋolu minnu faata, ŋa n na nii kuyaa yitandi i la. Ite la loo wo joyinto. Wo bee ɲanta ke la le. Ite la loo wo joyinto, wo faŋo ɲanta ke la le. Gambia diŋolu bee silence ke 2-3 minutes puru dindiŋolu minnu banta nuŋ. Wo si ke noo le, wo nte problem ti. Hani ɲiŋ musundiŋo faŋo a be a appreciate la, a be wo appreciate la le. Because i mu bankoo la ɲaatonkoo le ti. Haa, bankoo ɲaatonkoo la musoo le mu i ti, woto bankoo ɲaatonkoo le mu i ti. So niŋ i ye i la nii kuyaa yitandi, i ye a yitandi moolu la ko n te loo noo la jaŋ, bayiri wo nii kuyaa wo le be n bala. I si a je bankudiŋo, hani a tara ntolu minnu ye a loŋ n te kuu kiliŋ, m be a je la le ko, Fatou Baba Roda ye kuu kendoo le ke jaŋ je. M be wo fo la le. Niŋ i te kuu kiliŋ ɲaa wo ɲaa, bari kuu kendoo niŋ i ye wo ke, m be a fo la le ko i ye kuu kendoo ke le. Ɲiŋ niŋ a mulunta ɲoo doo la. Bari banku doo kuwo de niŋ i ye wo ke, m be a loŋ na ko n ka i joo kodoo miŋ na, i ye a ke wo le kaŋ. Haa. Ŋa i bula dookuwo miŋ na, i be wo la. Wo n te taa moo tentu la wala n duŋ taa moo jayi la. No, a maŋ possible faŋ. Because n ka i joo le. So n ka i joo miŋ na, i be wo le dookuwo kaŋ. Muŋ ne la n ɲanta i tentu la? Puru dalili jumaa? N ka i joo le. Ite ka kodoo jelu le dii ntolu la rankeesoo kono? So ite maŋ ntolu tentu, i maŋ jayi. Nte be ite tentu la, ite maarii tentu la wala muŋ ne la ka i jayi? Ka a fo ko i ye ɲiŋ ne dadaa jaŋ, i ye ɲiŋ ne ke jaŋ. N te ite tentu wo la. Ite maŋ nte tentu, nte miŋ ka ite joo. N ka i karafa joo, kari wo kari. Ite maŋ tenturoo dii ntolu la. Ntolu ye ite tentu. Bari i ko i ye muŋ ne dadaa, siloo dadaa, or i ye karambuŋo dadaa, or i ye muŋ ne dadaa, science lab fo muŋ, m maŋ a loŋ ɲaadii niŋ ɲaadii le. Ka i tentu wo la. No, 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 no. Fo i la kodoo i ye a dookuu wo la. Niŋ a tara i la jufu kono kodoo, i ye a dookuu wo la, n si i tentu. Bari m bee la kodoo, bankoo la kodoo. Bari jee niŋ i be wo siifaalu faŋo dookuu la, kodoo miliyoŋ jelu le kasaarata bankoo kaŋ? Hey, ali ŋa laa ɲoo feeyaa Gambiyanoolu, ali ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la. Miliyoŋolu minnu kasaarata, wolu bee, wolu si bankudiŋolu bee balundi noo fo, fo, fo. Bari wolu bee kasaarata ɲaamoo kono. Saayiŋ m be i tentu la muŋ ne la, muŋ ne tentu daa be jee, moo ka a fo miŋ na, ka i tentu koteke? Gambiyanoolu ka i faŋ caahaŋ ne sometimes. Moo doolu. A balafaa warata baa.